An enger Rumm, kee Parking fir d'Gefier, dee Bistro hat keen Numm. Bei engem Humpen an enger Drëpp sëtzen d'Bopen um Stamminee beim Pub. Bei engem Humpen an enger Drëpp. Sprangen d'Bopen dem Doud vun der Schëpp. D'Idee déi staamt vun deem Lidd wat mer am Fong gemaach hunn. Mir hunn e Lidd gemaach dat heescht Bopebistro. Et war Bome, Bopen, eeler Leit déi déi Café gehalen hunn an et ginn där ëmmer manner am Land an mir si Fans do dervun. An dofir hu mer geduecht, no deem Lidd, da maache mer och emol eng Tournée do. Jiddereen huet dat wat e verdéngt, ausser ech, well ech hunn dech. A wann de Presi vun der Chamber esou drénkt, ass mir egal, well haut kënnt Schampes op den Dësch, Schampes op den Dësch. Fir déi Aarm wéi fir déi Räich, 't ass finito mam Schampes aus Frankräich. Sinn just nach Crème an der Chamber, mee Gott sei Dank sinn ech do net Member. Déi Jonk, déi gi jo an d'Stad eraus oder op Esch oder a grouss urban Géigenden an net méi am Duerf oder selten. An eventuell duerch esou eng Aktioun wéi dat hei Léieren nach Jonker oder aner Leit léieren nach esou Bistroe kennen, där déi et nach ginn, e puer déi et nach ginn duerch d'Land, an och déi Kultur déi an deene Bistroen ass, dat heescht einfach dat matenee schnëssen ouni ouni Komplexer, et leeft keng haart Musek am Hannergrond, et ass tëscht de Generatiounen wou diskutéiert gëtt an dat feelt menger Meenung no e bëssen iwwerall. Rock and Roll! Mir spillen am Fong quasi eisen normale Programm, just natierlech komplett ëmarrangéiert fir Bopebistro. Dat heescht minimalistesch. Dat heescht kee Mikro, dat heescht keng verstäerkten Instrumenter. Eise Bassist, de Wäissen, deen huet extra Kontrabass geléiert fir fir déi Tournée, well e richtege Bass passt hei net dran. Eng déck Tromm an eng Blechtrommel ginn duer als Batterie. An dat heescht, mir hunn déi Lidder och all dann e bëssen esou ëmarrangéiert, datt ee se kann esou riwwerbréngen. Grouss Gefiller. Maache mech ganz kleng an trotz dem Gewiicht droen ech se ganz alleng. Si fale mer an d'Wuert, si huele mer meng Sprooch, dat ganzt Alphabet. Läit op eemol brooch. Du soos déi Blummen déi wierken net méi echt, sinn net déi éischt, mee lo sinn net déi lescht. Ech hunn am Gefill du hues keng méi Loscht, mee vläicht läit dat och um Kichenmesser an denger Broscht. D'Kätti ass et jo, voilà, d'Kätti, hein. Sou Leit wéi d'Kätti, ne, där brauche mer der nach. An esou laang et déi nach ginn, musse mer profitéieren an an déi Caféë kommen. An dann och d'Clienten, déi heihinner kommen. An eben deen, deen, dee Mélange vu Generatiounen, vun, och vun, aus verschiddene Géigenden, déi dann zesummekommen an déi Diskussiounen, déi hei entstinn an dee relaxe Kader. Du werfs 5 Frang an de Spillautomat a kucks anere beim Kaartespill zou. Du stees do beim Comptoir mam Patt an der Hand a bass dobäi glécklech a frou. Am klenge Bistro bei ons an der Gässel. Do wou ons Liewen nach liewenswäert ass, am klenge Bistro.